Rat chari asong aphurkimo along langdam pulotangte kedamtang Autonomous State Demand Committee pen CPIML rat chari asong atum angbong kachetheng kachechok pen chenglok hemrit kachipri, korte chinine, mudi chinine lapen Karbi hijan chinine khei reng nangji pu alam abangke thangnat kematha thek amatsi avedet anpinlo. Lasonthotsi pining 2026 aningkan lethot seta methang khei hijan hemrit kachipri asai langno angthek nangklangtanglo. Ahok, bangso hem kachipri sai langno lake All Party Hills Leader Conference pen Hill State Democratic Front atum angbong alongsi nangklanglo. Bangso akoi kevan lake nelitum birta ketok atum pen le kepachetak thap lapu kali. Lapuson khei hijan hemrit kachipri asai langno lake Lumbajong constituency angkang Gita Ashram ahavar, The-ang Anglong arong amekar Mohon Rongphar pen Omphu Tissopi atum pen kachokimvek ahem along kedamtang Arkoi niphai 10 aningve hem maduta abang kave ahut APHLC Lumbajong constituency amaiphu David Kathar pen chunbang Sonjoy Killing atumsi neli hem nangkipri pusi hem ahemphi Omphu Tissopi pen chethanpon. Kedamtang apor ahut neli sitame APHLC along cherapdunbomlo. Bonta alanglitum neliphan thangnat nangkelang kave pen ajok neli abangke HSDF along cherapdun rong ajok kedamtang Arkoi niphai 11 arni kangsam neli hem along HSDF amei padoponlo. Laso ajoksi APHLC amaiphu David Kathar pen Sonjoy Killing atum abangke nangkelang un-e ajoksi neli hem nangpri-etlo puta ningjeponthu. Labangso alam abangke, labangso hem kipri abangke, kipri binong abangke Honibar ajo. Lapen nelitum birta kachelong abangke Deobar 11 tarik arnisi nelitum birta kachelong. Anke 11 tarik arni nelitum birta chelonglo, anke la neli sopo atum abang ahok ma ahok hima pu nangpachelanglo, alam abangke ahokpetlo. Komat atumsi laso ahem katengkheng tekang mate phalangno tekang-etlo? Labangso ahem kephalangno binong abang nelitum birta kelong abangke APHLC a-leader lo, David Kathar lapen Sonjoy Killing. Sonjoy Killing alangli ke secretary lo, David Kathar abangke president lo bon. Kopi pusi nanglitum ahem lapu nangpri-etlo? Labangso kipri abangke aphrang ke neli ke APHLC along Roton Kro PS along pen neli ke president lo. Lapen aningkan ningkan ningkan setame APHLC pen ladak Roton Kro pen kepahai ke nelisi camping bomlo, neli pensi pahai bomlo he. Amat lapen amat neli labangso APHLC along abang non kache-odun abangke neli kedamtang aningkan MAC election lapen MP election ahut ta neli pahaidun bom. Lahenlo David Kathar. Ahok, hem ahemphu Omphu Tissopi akoi kipi ateng pulotangte APHLC rat chari asong atum akemang Karbi ning isi donangji pu alam pen abangke chetondamdepin asonsi thekponlonglo. Athe non apor ahut song dhorom chipupepin pen keduk kelak Karbi do-an ning isi kedonangji apor jongsi asap-o alam pen hemrit kachipri asai keklem pulotangte APHLC atum jakong nanglerok apor ahut anke lamthe isi anta kang-omji atum ke kalipinlo. APHLC rat chari asong atum abangke. APHLC lamjai sarpo Angtong Engti pen kaningjever khei kachinghon nangji pu alam abangke hemrit kachipri henlo ma? APHLC atum akhei longri kachinghon nangtheklo ma? Lasi khei longri kachiraikom nangji pulotangte hemrit kachipri kali, hemrit kekim keparjappi abangsi kenangji. APHLC klembang David Kathar pen Sonjoy Killing atum kilik haihe ako pen rat aphan hemrit kipripi asaisi klemrong pu abangke APHLC tirpi kejapon atum aphan rat angno amahang phu-ik kevit asonlo. So thektik. Anke so thektik setame alanglitum chinilo je neli ladak Roton Kro PS a president sopik puta alanglitum arjulonglo. Setame neliphan akeso ta nanglangle. Sikso bom ho neli hem pen hong anta neli bar un-e. Seta neliphan dovai imu ta nangpipe, poisa 1 toka setame neliphan nangthonthe lapen nangkethon ke helo olo amethang atum an setame neliphan nangchelangle. Amatsi neli sobom ahut setame neli chemathalo, je APHLC aningkan ningkan ne pahailo lapen bor-idunlo seta, nonpu ta nephan nangrapre lapen nonpu tame nephan akangjinso ave. Keso anta nephan nangchelangle. Pu amatsi laso ahut neli nening duklo, neli mekri bulo, amatsi aphi abang keso neli abang asapsap, neli Christian mate. Amat neli prayer center along ahin ahin Arnam cho-ardomlo, hatum nang-ardompi pen, amat neli Arnam nangkanghon pen ajok neli me muchot, medetlo he. Melo anke la medet pen amatsi anke neli ning chipharleplo je. Latum along jongsi ne dobomlang pulo tangte ne kerengdunji avarsai nahok ta longlelo. Pu amatsi neli sir, Rajen sir aphan neli phone chokorlo. Sir, neli nanglilong vangji pu ya le. Ma sir bang vang oi bai do pu alangli neliphan welcome lo. Welcome nangpilo ajatlo amatsi alangliphan neli choningri damlo. Amatsi alanglisi non Christmas kadokave anta neliphan dorplup nangrapdunlo. Amatsi labangso kerap aning kethe pen amatsi neli Rajen sir aphan neli ako, neli ok neliphan mesen pen ma alangli kam neli ako klempiphitlo. News report, Karbi Anglong Live.